Wel, mae'r gystadlu wedi hen gychwyn yn bore iawn yma yn y cylch moch. Mae yna sŵn a dipyn o gyffron y cefndir. Y Moch Cymreig sy'n cael y sylw bore yma. A'r gystadleuaeth dan sylw'r funud ydy'r ysbynnychod wedi geni yn ail hanner llynedd. Felly'r ysbynnychod hun fysa nhw'n galw hain. Dwi'm yn gwybod lot fawr am foch, ond dwi'n cael cwmni rhywun sy'n gwybod y cyfan a di teithio yn bell o'r gogledd bore yma i fod efo fi. Hugh Bush, bore de. Si mae Ron, dechrau iawn? Iawn, ges i siwrna iawn lawr yma. Ryw champion diolch o'r hwnnw do. Just mewn pryd i gael gweld y gystadleuaeth arbennig yma. Ia, dosbarth da fyd de. 7 o sbynnychod cryfion. Cyfri da yn y dosbarth. A ansawd da. A mae yna wynebau cyfarwydd ma'n does. Mae gennym ni Myrddin James a Sioe Thomas. Mae gennym ni Corina Taylor, Emily Paddock, Wickham Dawson yn Harmer. Yr enwau mawr i gyd yn y bryd Cymraeg. Wel ia, maen nhw'n reit selog yn y bryd a maen nhw'n chwarae teg arddangos bob blwyddyn. A maen nhw gyd wedi cael llwyddiant yn y gorffennol. A mae yna elfen o lwc beth sydd gennych chi fel tored a beth sydd gennych chi'n dod trwad yn y moch. Ond be fysech chi'n chwilio amdan heddiw wan i gael y mochyn i ennill bencampwriaeth? Wel, sbinwch fagu, da ni'n sbio ni yma. Wedyn mae eisiau iddi fod... Dwi'n gredwr mawr bod rhaid i sbinwch, heffar, oen fanw, hyd yn oed bolas, fod yn fenywaidd. Right. Wel, eisiau rioed lawer o lewyr eich ar un byd fanw sy'n edrych yn rhy wrw. O, ie. Dwi'n gredwr yn hynny, de. Ond, ia, sbinwch fan i fynd yn ei blaen i fagu moch. Mae eisiau gan o hyd yn ei hi. Dymda'r corff. Lled yn y corff. Coesa da sy'n bwysig. A mae eisiau natur dawel iddi hefyd. O ran y tethi. Ddelfrydol 40 o dethi. Wedi gosod yn daclus mewn para. Ddim yn cychwyn yn rhy bell yn ôl. Mae eisiau nhw gychwyn yn reit bell ymlaen. Fel bod y moch bach yn gallu mynd atyn nhw. Bod y coesa yn y ffordd. Fel tyfydd y moch, bydd gynnu digon o le i signal. A wedyn eisiau hyd tebyg rhwng y tethi a felly. Mae yna hyd yn hon efo Myrddin James yn does? Mae hon gyn Myrddin yma. Dwi'n licio'r ysbynwch yma. Ella bod ti rhywun hynach na ambell un arall yn y dosbarth. Mae'n sicr, mae wedi tyfu fwy, hyd yn oed os di ddim yn hyd, mae'n dyfiant yn un does. Ond dwi'n gweld ti ffen i'n ben nodweddiadol o foch Cymreig, di thrwyn i'n rhy hir, a mae chlystiau i mystyn lawr nhw agos i flaen y trwyn. O ie, mae hynny'n bwysig. Ambell un arall a trwyn hirach yma. Ond mae pen sbinwch Myrddin yn ben nodweddiadol o sbinwch o hwch Cymraeg. Ie. Mae'n bach o ein stremp yn ei temper yn ei bore yma. Mae'n bach o temper yn ei bore yma, lle bod ti'n boeth, de? Ie, dyn nhw'n licio'r gres yma. Dyn nhw'n licio'r gres, na ti. Mae'n dde bod nhw'n cychwyn yn o fore cyn iddi fynd yn rhy boeth. Mae gen Myrddin gwmni go arbennig yn y cylch fe. Dwi'n siŵr bod mae'n Mari'n gwybod am foch. Mae tebyg i fi falle. Dwi'n yn gwybod, mae'n dod o ardal golew o Gynarfon cwndi. Hynny'n hanner y bathl mewn bywyd. Di gorau. Mae'r beirniad yn crafu. David Hobbs sy'n berniadu lenni o Pound Farm Dorset. Yn gyfarwydd a... Dwi'n rioed i dod ar draws y gwr na ddo, ond mae e weld yn drylwyr iawn yn ei waith. Mae o'n cymryd i amser. Mae'n anodd iawn gwybod, diolch yn dangos dim o'i gardi ar y funud, na diolch. Mae'n anodd i chi ddilyn lle mae am fynd. Diolch yn rhoi mwy o sylw i un na llall na chdi. Mae pob yn cael sylw iawn gyda fo. Ydy. Nid yn anodd i ni Hugh, achos fo'r gwartheg ar defed, maen nhw'n tynnu'r ffefrynnau allan i'r blaen. Dyn ni'n cael dim cliws fan hyn. Os a ddim cliw tan y moment dynged fenol. Nagos. Ond taswn ni'n gorfod gofyn i chi wan i feirniadu'n answyddogol, oes na rhain sefyll allan? Mae yna amrywiaeth, mae'n does? Oes. Dwi wedi rhoi mewn sbotyn anodd fan hyn. Na, felly. Si amser i feddwl. Dwi'n licio sbinwch Myrddin James, da. Dwi'n yn gwybod achos bod hi'n fwy a bod hi'n dal sylw. Mae wedi bod yn paredio dipyn rownd y cylch ma a mae yna bach o sŵn ganddi. Falle bod hi'n dal fwy o sylw. Ie. Mae yna dipyn bach o waith meddwl eto dwi'n gedi. Dyma'n agos i benderfyniad, swn i'n mynd dweud. Felly
Dwi'n credu gadw ni am funud iddo gael llonydd ddiwedd, o'n i'n ôl ati mewn chydig. Yn mynd yn ei flaen, dyn ni ar ganol cystadleuaeth y sbinychod wedi geni yn ail hanner llynedd, y Moch Cymreig sydd gennym ni'n amlwg. A mae'r beirniad wedi bod wrthi'n edrych ers rhai munudau yw. Ne. A mae gennym ni'n ffefryn answyddogol, Oncon y Gornel fy Myrddin James, 7119. Dwi'n licio hwnna, a fath hyd i si gyna, dwi'n licio yn gyn Sioe Thomas hefyd. Honna sy'n gosa ati fy'n cwan yn mynd Honna sy'n draw mynd am y fanna o Gornel. flaen yr arwydd yn ei ffiw fanna wan. Mae nhw, Sioe di gael llwyddiant mynillodd i'r brif bencampwriaeth llynedd, os dwi'n cofio hyn iawn. Llynedd, do. Felly mae gen i freeding da iawn yn fyna. A Myrddin James, mae nhw gyd yn enwau cyfarwydd. Mae Corina Taylor, mae gen ni'r fferm gymunedol Green Meadow, mae nhw'n enw cyfarwydd iawn. Yndi, hyn i bod dangos moch ys blynyddoedd. Sir Fynwy, reit, lle mae'n mynd? Mae'r cerdyn coch yn ei law. Y beirniad Mr David Hobbs wedi gwneud i benderfyniad. Unai mae o'n chwarae triciau. Na ni, Sioe Thomas sy'n mynd â hi. Na ci, Emily Paddock. Emily Paddock, mae'n drwg iawn gen hi. Emily Paddock sy'n dweud hi. O Swydd Stafford. Ie. Yna ni sgwyl falle. Diawl. Sioe Thomas yn mynd ar Gil Wobber. Gil Wobber. A dim lwc i Myrddin tro yma. Na gwydd. Emily Paddock eith a, dwi'n bod yn magu middleweight hefyd. Reit. Yndi. Ond y sbinwch yna, llawn heiddi'r Wobber gyntaf, mae'n chwip o sbinwch yn dydi. O, mae'n sbinwch neis, yndi. Gwych iawn. Diolch o galon hiw. Croeso. Oedden ni'n gywir ond mi gathon ni dipyn o gynnwrf. Bad, oedden ni'n licio sbinwch Sioned, oedden. Oedden, digon reit. Gathon ni ail, do. Gymwn ni ail heddiw. Gathon ni fodlon yn y ymwan. Mae'n gynnar. Diolch. Diolch awr.